Montri ni bwkhaktwi kaham khe naikolmungo miya ni simi samung chengwi rwjakha. Patimungo saimankha, laithanai 20 August salmario kwbang watwi phaiwi flood wngmani bagwi phungo Birmoni Tripura sakni pukhrini par thik khlainani bagwi phaimani. Kisa jorani ulo Birmoni Tripurani bihik saimankha, landslide wngwi ha tolao phobjak thangkha Birmoni Tripura. Logi logino naitukmung khlainani chengwi rwjakha. Birmoni Tripurano naitugwi manliya bihik, koktwma manwi logi logino phaiwi sokphaikha patimung thaio Jolaibarini Divisional Committee ni IPFT tei BJP ni naikolnairok. Abo hai koktwma manwi waire wai thangwi naikolwikha Montri Shukla Charan Noatia tei Santi Bazar bwkhasteni naikolnairok. Montri ni gosimung bai sorkarni bwkhaktwi joto phaising twino sep rwjak tongkha deramungo kwlaijak nokni borokrokno. Patimungo Montri ni sep baino miya ni simi samung chengwi rwjakha. Thwi thangnai Birmoni Tripurani thaiono puilani dozer bai khlaiwi samung chengwi rwjakha. Aboni logio tongo 9 Battalion ni SDRF team tei Santi Bazar bwkhaste naikolnaini kuchuk thaini samung khlainairok. Montri Shukla Charan Noatia tei bwkhaste naikolnai Birmoni Tripurani deramungo kwlaijak nokni borokrokni bagwi abo hai khe sep rwmani bagwi tongthok laijak Jolaibari amchaini lukurok. Bureau Report, Kokkhorang.